La Gazette du Togo, une vision sur l'actualité togolaise et sur le monde. TV7 nukpɔlawo, aƒenɔwo kple aƒetɔwo, leke wixɔ fie miaƒe metɔwo mifɔ mia tsitsiawo katã yiwo le to dzi alo miakpɔm le gaƒoƒo ya mea, emi nyi ba ene mi katã ye mi ƒomla ana mi, elabe míaƒe wɔna yɔ mi le be dekɔnu kple subɔsubɔ kɔnu ya. Mi da kpe nu yiwo mietrɔ kɔ va na mi abe enyawo ene, enye na ŋusẽdoamenyawo. Mi da kpe ne mia dometɔ ɖe sia ɖe abe ale mi wɔ ni egbeawo tso gbe ene. Emagblɔ be le xɔa me afi ya egbea, miametɔ ye le xɔa me. Magblɔ be miametɔ amekpekpe nyo ametɔ ye nye kpui wòle enelia kɔa, Malam Mama Mustapha le xɔa me nam. Malam, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Le ebe ŋgɔgbe zi ɖeka, agbonuga, agbonuga, leke wonyi ba? Ete ahangakata mi mi wɔ. Leke domiɔ? Awo mi ma gbɔ akpɔ ko mi ada na Mawu. Elabe elolo. Awa ɖe ebe ɖiɖi akaka. Oo, akaka ɖe me efa. Efa. Efa mia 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 mia. Le gbɔwoe ma. Efa mia mia mia. Le gbɔwoe ma. Oo, lãme sia me gbɔ, elabe ɖe Mawu le me. Mawu le me ta efa. Efa nenema ko míagblɔe ma. Edze baba ɖe gblɔ na be Togotɔwo koe ne ale wowɔ ma ɖo be yewoabiɔ se le ma, ça va. Le Togotɔwo ƒe nyanu, le mía Togotɔwo ƒe nyanua, ekpɔ be mitsɔna enuwuwua tsɔ da asi ɖe Mawu eye ŋutɔ ne ge ɖe me kpɔa. Ne Mawu ya gbe ɖo me kpɔ vɔ wobe enɔ tɔme tɔ do ga. Hɛn iko míagblɔ. Ayo, parce que Eric si tsakɔ leke makpɔ gbɔwo ɖa be leke wòle ɖo hã. Efa. Sɔhɛvi enye lo, sɔhɛvi wo biɔ gbɔna be nu ɖeka ŋkume akpɔ. Ekpɔ be Togotɔ be nyagbɔgblɔ ame tsitsi le Biblia gbɔ. Ekpɔ ahosi ɖe, nyɔnu ɖe nɔ Biblia me eye via ku. Wova kpɔ nyagblɔɖila eye wobia be leke ma wotu va bia nu sia nu le nyuie. Vɔ via le kuku le xɔ me nɛ ɖa. Ema exɔ ebe nu ebe xɔ le nya ma gbɔgbɔ me, eva xɔ ebe vi kuku agbagbe. Ta enye nyagblɔɖi nya be ame ne gblɔ be enua me yi mo vɔ nya enyo. Ta ela do ŋuti lã le ame ƒe agbe me. Ta ne be ame ɖeke magblɔ be o menyonyo ne le gbɔ be menyonyo ma ke ma le gblɔ be. Edzina ɖe dzi ya. Fifia ne gblɔ ne to nyateƒe ne nɔviwo ne biɔ se be leke hã na gblɔ ne be menyonyo moa, ne kpekpe ɖe ŋu aɖe lia ma wɔe na wa ne gbe sia gbe no biɔ se be le ma propre, le ma propre, pɔsɔ le ma propre, ma fa o gbɔnya ma fɔ ne mi kpa mia kpɔ gbɔ. Ekpevi ma dza ƒle fia. Míaƒe ŋkpɔlɔ alo enye gblɔ be la ɖe gbadala ta no be le ma ne ŋuam le zɔ wa o la ke nu la gblẽ ne kpekpe ɖe ɖe le abe ke la hada be no ala ke ɖe ti alo ah nya le fa le gbɔ nyo lo eyi do wo zɔ na mi. Magblɔ be ɖe egba enya tɔxɛ yi ne li mi be miagblɔa, mi dzi be miayi ɖe subɔsubɔtɔ ƒe akpa dzi. Enya ya etrɔ zu enya hehe le ƒomewo kple tsɔtsi hamewo dome le srɔ̃ɖeɖe ƒe enya me. Nenye be woɖe srɔ̃ vɔ alo wowɔ etabiabia, ƒomewo ɖena asi le nyɔnua eŋuti na ŋutsua ɖoa woaxɔ agbã ye wobia evɔ. Vɔa enu yi ne va zɔzɔm fia nye be ne woxɔ agbã vɔ le esrɔ̃ ŋutsua alo woxɔ agbã ɖe wobe via ta vɔa, tsɔtsi hametɔwo ya gblɔna be yewo gbɔa enya ɖeke mekpɔ dzɔ haɖeke o. Nyɔnua ɖo la kpɔtɔ anɔ dzilawo gbɔ ale be woawɔ alɔlele hafi ye woava kplɔ nyɔnuwo kɔ da ɖe ŋutsuawo gbɔ. Magblɔ be nu ya dzɔ le atsu kple asi aɖewo dome eye ye wobia nyɔnua ta, ƒomeawo be yewo ɖe asi le nyɔnua ŋuti na nenem ƒe ŋutsua. Eye woɖe asi le ŋutsua nyɔnua ŋutia, ƒomea bia tso ŋutsua gbɔ be ne wòava kplɔ agbonɔ ya ne le kame le wova tu le kame le wo gbɔa. Fifia agbonɔa kpɔtɔ le kame le dzilawo gbɔ ye dzilawo va be o amegã, gbɔwò tɔe nye ka mava aƒle gbɔ̃ vɔa yewoa aganɔ atsakitsi na gbɔ̃ ɖe be nya ma mele eme kple yewo o. Va kplɔ nyɔnua, ne mekplɔ ge oa. Ne na ɖeka le kɔ nɛ ne ame bubu nava akplɔ nyɔnua. Vɔa pastɔwo hã wo hem kpligã ɖoa ŋutsua gbɔgblɔm be eyi ye wɔ tabiabia be nuwo vɔa. Ewɔe be alɔme va gbla na ye vie ta yi ɖo la nɔ te ŋkeke ʋɛ aɖewo hafi ne yeava wɔ nu ya. Ŋutsua gbɔgblɔm be dzilawo nena ye game kaka na ɣleti etɔ̃ kɔ yi eneawo mea, yeagasɔ gbe ɖe alɔlelea dzi ne yeava akplɔ ye be gbɔnɔ ya le wo gbɔa. Fifia wobe ao, enu ya mezɔna le yewoƒe kɔnua ŋu o. Ne medzɔna le yewoƒe kɔnua ŋu oa, gbe sia gbe nyɔnua yɔm ɖo ɖa. Kaka ŋu ke ŋdi me zã do nyɔnua nava be etɔnye be nye ŋgba gbɔ va axome o. Nye ŋgba gbɔ va axome fifia ɖe leke mi la dzo wɔe ɖo? Pastor be zo ble o, ezo ke le adokpo mea ne ble o. Ye wokplɔ nyɔnua zɔ yi axome. Woŋsɔ na kama mi dana ɖo asemi gbɔ. Ne woŋu nyɔ ye wova ɖi ɖo afi ɖe nɛa, wola dɔn yi ŋgbodome le hamea me. Woate wo va megbe dome. Woahi ɖe zikpui vi yibɔ dzi ye wogblɔ nɛ. Kpa míafɔ abe enya eva tsaka eva tsaka le ye gbɔ ye menya le ye wɔ ge ɖo. Yedzo bia nyɔnua ta vɔ dzo va trɔ zu eƒu dzo va xa ve na ya enya eno ge ɖe me na ye ele dekɔnu kple subɔsubɔ kɔnu ƒe enya ya me. Va kɔ egbea ɖe míaƒe subɔsubɔ kɔnutɔwoe. Pastor Eric Kɔsi Tsakpɔnu. Makɔ egbea na woe. Leke nya ma yim ɖo mia gbɔ? Wobia nyɔnu ta vɔ. Nkata miwo miaganɔ gbɔgblɔm be nyɔnua no mewɔ mariage o alo womelé alɔ o, womakplɔ nyɔnua dzo alo eyi wobia ta vɔa woagakɔ ŋka me dzagbe amevi ge ade nyɔnua be vidzinua ŋu be ŋutsua maɖe amevi gea o. Ne mele alɔ o, amevi gea kpɔtɔ le fi ma. Va se ɖe gbegbɔ la hafi wòatsɔ amevi gea dzo. Ŋkata. Sista wezo. Yo, egbe be dɔ. Egbe be dɔ. Afika ne kpɔ, afika ne kpɔ eʋe gbe nyi ma. Ave tsanu, ave tsanu xoxo wa lo. Tɔtɔ. Eh. Yo, wezo kaka. Yo. Ekpɔ be nye da kpe ne nye be todzinɔtɔwo kple ame yiwo katã le Nya kpɔm. nya kpɔm le zã ya me. Ekpɔ be subɔsubɔ ɖe sia ɖe me melea, ele be amea naxɔ nane dzi se. Naxɔ Mawu dzi se, eye ɖoɖo yi le Mawu dzia, ele be wòaxɔe dzi se. Ne nye xɔsetɔ wònyea, ele be wòaxɔ Mawu ƒe ɖoɖo dzi se. Ekpɔ abe xɔsetɔwo enea, míaƒe taɖodzinu enye be Mawu na míenya be míegaƒo ɖi srɔ̃ɖe ba o hafi ye keŋ gbɔe nyɔnua nava zu mía tɔ. Ta nu yi le ema me enye be ele be amea nu ta nu yiwo nenye be wodze si wo nɔnɔewo kakakaka wova yi biɔ nyɔnua ta vɔ la, tabiabia enye azɔli gbãtɔ. Eye mekpɔ vɔ edu yi mí le la ese le esi. Because nyɔnu mekpɔ mía teƒe kpɔ nyɔnu ɖe nɔ tsɔtsi va le gbɔnye kafla esrɔ̃a ku kɔa ɖo ko ƒometɔwo wonye dogo le aƒea me naneke makpɔ makpɔ because mewɔ mewo maria civil o ta nyɔnu ya efe aya gbogbo nyɔnuvi ya ɖu kple ŋutsua ƒe wuiene sɔŋ zero ta le nu yiwo magava te yi dzi o ta. Kɔ Kristo hamea ɖoe anyi be ne yewobia nyɔnu ta, ele be woayi mairie eye woabia fiahawo be mariage wɔwɔ aɖo kpe edzi be nyɔnuvi ya, nyɔnu ya kple ŋutsu ya woɖe srɔ̃ le fiahawo gbɔ. Ne nane va dzɔ tsɔ godoa, ekema nyɔnua la nye beneficiaire, nu yi aya yewoɖu eye wotu nua ɖo dua, eya nye gomekpɔla. Eye etɔ̃lia, eyae nye na Mawu ƒe yayra. Mawu ƒe yayra ye míegbɔna, eya míegbɔna. Eya mímedina gbeɖe dzi be ɖe gã lokpo ko amea nawɔ baa o. Etso nutete le amea si. Mariage le míewɔnɛ ne gbegbe wobia nyɔnua ta eye wowɔ mariage civil kple gbemagbe míeyɔna amea enumake zi ɖeka. Ne amea ŋutɔ gbe lɔ̃ koa, ne ameawo gbe lɔ̃ ƒometɔ gbe sɔgbe kɔ míate ŋu yra wo. Ne wogbe wɔ mariage nenye be wogbe bia nyɔnua ta yi ma yi wove mairie tsã wote wɔ mairie gbemagbe tutua. Esɔgbe nye gbemagbea woate ŋu yra amea ame vɔ me wozu srɔ̃tɔwo. Egbea li hã be ne wonye be wowɔ mariage, ne nye be wowɔ coutumier alo woyi wove bia ta vɔa, ekpɔtɔ civil la, ne wove wɔ suvi civil la, civil la ga yome wa fifia, ele be ne wove na dɔ ta, wola na wo ma, wo ma ye woaku eyi ɖe fiahawo gbɔ mairie hafi mairie woaxɔ be attestation de réception de dot. Woafia be woxɔ dɔte. Efia woatsã ɖo kpe dzi bena keŋ woawɔ mariage le gbɔ ele be woana dɔte. Ta dɔta be womama eye la kpe ɖe fia woati be woate sign agbalẽa. Ye wɔnɛ be gaɖo me woa woate bia mia ta ɣleti ɖeka. Loti ve because nye be meri vivia kafi na va bi nyɔnu ta le kpɔ gbɔ yi loti tɔ. Hafi nava wɔ mariage. Eh, because edza va déposer wo ma ewɔ loti ɖeka kafi woate va programme mi. Woate programme mia ame ɖewo yina loti ve loti tɔ 45 jours ne kpɔa ne bui gege kɔa eyina ɖe loti ve alo loti tɔ kura hafi ye a woava te bia woate bia mairie woava wɔ mariage a. Mairie be mariage wɔwɔa kpɔte zuna choix ezuna tiatia na ameawo ŋutɔ esrɔ̃ɖelawo ŋutɔ le woƒe nutete le wo si be míawɔe gã míakpe ƒometɔwo míakpe ame sia ame le xexea me ya míakpe amewo míava bi le 2 février enye programme wɔlawo nutete mele mía si o míawɔe ʋɛɛ míakpe ame ɖewo míaƒe tsɔtsimetɔwo ɖeɖe ko mídzi be míawɔe etsa le nutete mele mía si o ɖeko medzi be ku ɖe agbewotɔwo me ne míeva kɔa míeva tsɔtsi kɔ ne woƒe ɖe gbeƒã ko woayra mí le fi ma kɔ alo nye yi pastor be salon pastor mi egbea ɖe evɔ egbea do gbe ɖa ɖe mía ta natsɔ Mawu ƒe yayra na mí ta nene nua yina ma mi míaxɔ asetɔ mía pastor mi mezi na amewo dzi be ne amea enu yi be amea ɖoko wɔ mariage gã lokpo ne mekpɔ ga wɔwɔ kpɔtɔ anɔ fi ma nu ma ye nu mawo nɔ anyi tsã vɔ egbea le yi nunya kple xexea me va le ŋusẽ ma mi megale asi ɖem le eŋuti o agba wɔ nu yawo te ŋgɔe nenema be amewo agba xɔsɔɖeɖe ne zu agba na amewo ne woɖe srɔ̃ vɔa woava nɔ kuku anyigba ao mi gale nu wɔtɔ ŋgɔe dzi mo ta ele be amewo ŋutɔwo ne se gɔme be mairie ya enye wo ŋutɔ ƒe protection ɖetugbui nyɔnu ne le dzitsim ya yi srɔ̃ ɖe gbɔ ne wowɔ mairie ne woa eya me gbɔ fifia wonya nyɔnuvi ya après 14 ans de mariage ŋutsua meli o. Awu ɖe mi magakpɔ tso nya me le akpa ma dzi haɖeke o. Ɖo ame dzi be mase nane gɔme. Megbɔna gbɔwò. Okay. Mele Mama Mustapha, meɖe kuku mele gbɔwò le miwo mia gbɔ ɖe, leke dome fi ma nɔna ɖo? Ne wobia nyɔnua ta le dzilawo gbɔ vɔ, kɔa nyɔnua naganɔ etɔa kple nɔawo gbɔ, woaganɔ akplẽ ɖa nɛ wòaganɔ ɖuɖum. Ne meɖe mu leka ebe yeɖe srɔ̃ vɔa, ne metrɔ kɔa magakpɔ wò le aƒea me. Ne mewɔ akɔnta bubu ɖe nɔviwò kpɔtɔe yɔ ne kpɔtɔa, magava nɔ akɔnta wɔm ɖe wò hã ya nye srɔ̃tɔ ede alɔgavi, wode mono ŋkɔshige le alɔ nɔ ewu alɔ dzi leke. Fifia naganɔ gbɔ leke wòle mi. Mi takpe na Mawu ŋusẽkatãtɔ mi do gbe ɖe míaƒe ŋgɔnɔla dzi, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eke gbe ma ɖo nyantia, kpɔ be ŋgblɔ be mi da akpe na Mawu ŋusẽkatãtɔ. Egɔme be ŋtrɔ yi ŋgodome wa nya ko gblɔ tutu gbã be mi ɖo la da akpe togotɔ, mi la da akpe gasia game koe. Nkata gblɔ Nu ke ŋutia, français be ça aurait pu être pire. O, ela gase ŋu nenema. Atamu nyɔa, situation ke me mi lea, tamu nyɔa, ela ke gblẽ Gase wu ŋu. nenea. Va Mawu le Ke nu gblẽ wu nenea, akpe na Mawu. Okwa, ame ɖe le gamu le si o, vɔ ame bu le kɔdzi tsã. Ame bu le kɔdzi. Ame ɖe le ele kɔdzi, vɔ ame ɖe le Benigla ɖa. Eŋutie mi dana gbe na Mawu ŋusẽkatãtɔ. Donc, ema sɔ do nukoko na mia ɖekadze ɖe le le dɔ ye wova le biɔ enɔa be, oh, leke mia be vi ɖe, wobe, oh, mi da gbe na Mawu, mi da gbe na Mawu, ye ɖevia be, mama, enye ye le wɔ. Kɔka be me. Kɔka be me. Yes. Donc, ema ɖo nya ke mi gblɔ ŋutia, Islam enye nu ɖe ke dzi be ke wɔ ese be ela permettre be ela ɖe mɔ be ame sia ame la te nɔ nɔvia gbɔ. Egɔme be míanɔ du, míakpata míabe dzi la fa do mía nɔnɔewo. Ye ŋuti ye ne ɖekadze le ɖisa ye be kpɔ tugbedze le mɔdzia, woawo ame eve woatɔ tɔdzi vɔ ye wa. Mase funu ela va ba papawo, nusu be tɔ, nyɔnu be tɔ. Islam biɔ be ne wodza wɔ mariage a, la nikah illa bi walidaini wa shahidaini adilaini wa sadaq. Be mariage ma te nanyi kaka gake me etɔ le akpa ve dzi la nanyi. Woagblɔe woase eme ne yewo nɔnɔewo. Ke ŋgbe woadzi temoewo tsã woanɔ eteƒe. Ke ŋgbe woana dot funua mariage a sɔgbe. Vua mariage a mu sɔgbe o. Parce que esɔgbe parce que woɖe emɔ be wola te ɖe míabe vi. Mi lɔ̃ be mi sɔ míabe vi sɔ nɔ. Ye ŋuti traditionnellement le dekɔnu be wɔnawo mea, mía gbɔa wola va adɔ ame ame etɔ̃ ɖe, woalé goro ame ewo ɖe, woava aƒea me, ago le aƒea me loo, mi le aƒea mea? Mi le aƒea me, mi va, woava ƒo agbo. Mi dzi be míava loo, mi kpɔ nu ɖe le mia gbɔ. Mi dzi be miava be aa emɔ le lomi te va fa ewɔna be ŋkpɔna le gɛtɔ gbɔ gblɔna be mi kpɔ flawa ɖe miava ho mi kpɔa edzɔ dzi na mi. Mi be dzo mi ne mi lɔa miava sui ne miava yi do ɖe miava ho mi. Donc awɔ ko wɔna ele miagbɔ be wowɔ nene koro ama amewo wa woasɔ ƒo agbo. Efifia ne koe ƒo agbo wa koe ne ɖevia be dzilawoa. Wola xɔe woasɔ na dzilawo. Miaxɔ mianɔ ɖuɖum gbɔ hafi mianɔ megbe akɔ ma. Ewa efia be mi gbana ye ke mi sɔ amewo ya va ke mi lɔ kpoa mi ya sɔ gbogbotɔ va. Le gamea wola va ƒle koro san. Eya enia. Etre. Etre voilà wodza va biɔ nyɔnua ta eya ɔma va yi dzi goro ke. Goro alo la ɖo atsɔ abe nyɔnua ene. Tsɔ ela lolo nyɔ ɖe ye wòla dzi be goro ko sɔ va wola gblɔ be eya atɔ ŋgbea mi kpɔe kpɔ kpɔe kpɔ fi kɔ kpɔe li o ɛɛ. Donc n'o sɔ va ne wolɔ na wa funua wola yɔ tugbedza wa biɛ parce que gawo me ko va ye wola yɔ tugbedza bi ŋkɔ san o di mɔ nɔ tugbedzewo ta mu yɔ tugbedzewo sugbɔ le axɔme o di mɔ nɔ va va fifi ye wova ko la ye wola yɔ nyɔnua bi ŋkɔ. Be memuna tu ye ye kpɔ lo. Okpɔ a nya ɔdze si asusu wo be kɔ. Donc eye ŋkpɔ. Aha enyɔ. Wọ́n gbọ́dọ̀ yàrá pé wọ́n ahọ́ dade no mi ní mi jófò a wọ́n ayọ́ mi múnú tó wa ẹ̀yọ́ òye sí nya ya nya va ɖo mía gbɔ lo ele nya me na wa ɛ mi ne xɔe ya ɛ mi ne xɔe ya mi le dzi ŋkpɛ mi nya mi ne xɔe ya wole dzi be fua enɔ ni li ke nyɔ ɖe ke ŋgbɔe parce que ne fua tɔ kpa témoin dasetɔwo nɔ anyi wokpɔ eteƒea wola to yɔ be ah esɔgbe mi xɔe lo ne nyɔnu agblɔ be ne xɔe ne xɔe la efia mi sɔ dɔta va dɔta etɔna dzi sɔ ega ke nusua la tɔna na. Efe be goro alɔfa ɖeka mekpɔ nye dɔta haɖe ko mekpɔ nye tabiabia. Oo goro ova biɔ nyɔnua ta ye wa be miamia gbɔ ova biɔ o lɔn be o la nɔ. Alo o lɔn be o nɔ. Fifia fi ne gbɔna srɔ̃ ɖe ŋu atɔ kɔ gabe. Fifia sɔ dɔta va yi. Neni o goro antɔ dzra tre ɖeka dzra fiɛ. O la kpɔ ɖewo si be 15 000. Agba ɖeka. Agba ɖeka. Donc ne o lɔn la wa o la be asɔ dɔta va. Voa souvent ame sugbɔ mu nyana be ele dɔta mɛ o. Sinon avɔ ko la sɔ va, nyataku ko la sɔ va, afɔkpa ko la sɔ va, emɔ ko la ƒle ne tugbedzea, ehu ko la ƒle ne ya, ahoe ko la tu ne ya, ele dɔta mɛ. Míawoa míaba kpadze wɔ tem kotokoliwo be akpadze wɔ. Le awusatɔwo gbɔa alo le zabarama gbɔa, wola to enɔ zi ɖeka be aha va yi sɔ 2 millions va sia. 2 millions. Egɔme me mi ya ƒo asi ye. Egɔ awo 2 millions wa eke mía mi nana parti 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 vovovo avɔ enia afɔkpa eya wɔn atɔ o aŋklo be zi ɖeka. Donc o sɔ na wɔn xɔ ɖe ko ava yi croiser alɔ o le tɔ te kpɔ nyɔnu. Me nyɔnua ne va. Evɔ eme ye wola ƒle drɔ̃ nɛ abati enia enu sia nu ko la. Dzilawo la ƒle nua ne hafi wòava. Egake wola wɔ sɔ na dɔtɔa mea wola ƒle kpata wodza do zi ɖeka xɔ ke wodzi da ɖe ne srɔ̃a ado zi ɖeka sɔ va yi do xɔme ne zi ɖeka. Traditionnellement ye wa kaka na fifi. Efia dɔta ko na ye o wowɔ vovovovo sɔ wɔe c'est-à-dire que prophète be wole na dot ke ŋgbe wa ɖe nyɔnua o nɛ fifia woawo ŋutɔ la gérer leke wola gérer a dot ete nyi eɖe kpekpe tant que wokudo nyɔnua mi gblɔ se mi ne mia nɔnɔ be nya ape position nye ya lo ehu ŋutɔ ke le va gbɔ wa nya nye ma te atu dot ehu na o gamu nyɔ keke ŋutɔ tsa nye nya te ple voa alɔga ya ye le asi nye enyi or tɔ la xɔea tɔta kpata gbe wa nya be lɔlɔ wɔna ne kpekpe ne mi la be o même ne ŋɖe kpe mu le asi o ŋutɔ tsa nya wa wɔe ehu tɔ la va fi la ta nɔ le hu me ma ke me nɔ donc ne funu asɔ ya fifia prophète to na mi be nya ke prophète gblɔ na mia ebe détail wo me ye le ɖo lo parce que prophète gblɔ eya gblɔ nya ŋuti zi ɖeka voa ame sia ame kakɛ le ebe gɔmesese nu. Gɔmesese, merci. Donc fifia ne voa prophète be ele nu anika mi ŋgba wɔ mariage le bebe mi o en catimini awo islam mɛ wɔn wɔna mariage en catimini o ke nusu kudo nyɔnuwo kpɔ wa nɔnɔewo ye lɔ wa nɔnɔewo ye eva ɖo papa wo parents wo be nyamea fifia ne sofuna ela va mawu gbɔ ne fifia woawo lɔ. Fifia wola va masalasi zɔn. Wona va masalasi alo la yɔ masalasi la yi. Kafla lo eya wowɔ gbã ye nyɔnua azia megbe ɖeke wa. Imamu le funu. Xɔnu ɖe sia ɖe vɔa. Imamu le funu. Ya ƒometɔwo be nya ye. Ƒometɔwo be nya ɖeɖe. Fifia le miwo hã mia gbɔa le ema me womekɔna nyɔnua nana ŋutsua. Wova te gblɔ be nyɔnua ne dzo yi nusua gbɔ. Wola yɔ imam. Ne woma te yi masalasi mea, kamunya wola gblɔ be imam mi le dzi la wɔ mariage ne miabe viwo ame eve. Imam la be enyo mi va masalasi me. Ela be oh miabe amewo sugbɔ ta mi dzi be miaɖu azã vi ɖe le xɔ me. Vɔ game mɔ ate ŋu anɔ asi li nyɔnua dzi gbɔa? Anɔ asi li gã gɔme nɛ anɔ bebem anɔ nu ɖe to akpɔm vivivi kpɔ ɖa. Jamais. Mawɔ nu mɔ be ɖeke. Oma tɔe asi o. Wɔna ɖe li ke Islam dzi be mariage a asu kaba. Le du ɖewo me ke Islam le avancé a, wola do vitre ɖe leke. Nusu la nɔ akpa dzi, akpa ɖia, nyɔnu la nɔ akpa ɖia. Atrɔ kpɔ woanɔ le nye est-ce nyawo nyawo. Mi ame. Leke be lia e dzɔ dzi na wo nyawo nyawoa, ke ŋgɔ woase le be mariage. Wɔn mia mi kpɔ le toucher mia nɔ. Mɔ kpɔ ya gblɔ nya vivi aɖeke ɖe tome ni o. O nya vivi ya wogblɔ ne mlɔ we. Je t'aime à la folie. Enya mɔ mɔ bi dɔn kusu na mi. Wogblɔ ne. Donc eya leke wa nɔ ble wa nɔ ni la wa fi bɔ. Tɔ ye wa. Donc ni on va va imam gbɔa ye imam la do bénédiction. Nke ŋutia ni ya prophète be ni o dza wɔ mariage a o ne na ame sia ame ne nya ye o ne ƒo hu. Yes. Wa célébrer. Efe be mia be eʋu ya mi ƒona gɔgɔgin gɔgɔn gɔgɔn ma gɔmesese nɔna esi. Et puis parce que prophète ya gblɔ be wadribu alehina adufufu dufufua wa detɔ ye bi yɔ mia mia de fia ne mu nye kelia hatome gɔme wa ƒoa ke wa la nye ke wa na nye dzi wa nɔ ƒoe hɛn alo la nye ame ve ɖe ko sɔ da ɖe le gɛtɔ gbɔ la kpɔ ɖe wosɔ da ɖe alo ɖe wodi ɖe ye ko nya mia gbɔ ɖe ame ve ɖe ke wosɔ da ɖe wo la ƒoe nyɔ ɖe ame la nu kɔ le wɔ parce que o le sa ƒe ɖo mia ta wa. O la o ne nya be o nyi eni amewo le di o ame ve le o di wa nɔnɔ ne esɔgodo va kpɔ wo le ya wa nya be ameawo de wa nɔnɔ. Na ame ɖeke megava be ɖe ŋgɔme ne wòagava do aziãmo na. Enua ese kpasene do tɔ be ne mi kpɔ mi ame ve mi le zɔ ye mia mi nya be wɔ mariage a ne mi dzi via dza ɖe fu. Ne mi ku tsa eya ɖe fu ame ɖe kpe mi dza yi o. Eɖo la nɔ nyanya me na ame sia ame be ameawoa wo de wa nɔnɔewo. Gawo ne vi va ɖo aɖomea wola te va yi manifester tsã wa célébrer tsã nyuie ɖe akpɔ dzidzɔe parce que Mawu na wo efi. Voa ne mi mu célébrer Mawu tɔa yayra ma te nɔe me parce que parents wo doa be yayra vɔ ekpɔtɔ Mawu tɔ. Mawu tɔ le vevie. Ele vevie ɖe. Agonugla. Eƒe nya yi ne nye atrebia gbehia Michel eya xɔ ezia nɔ ɖe eteƒe hafi agatrɔ va ku kpẽ. Meɖe kukua ɖe le enya yiwo katã mea dzilawoe mɔ gbɔgblɔm be yewotsɔa nyɔ egbɔ̃a gbɔ̃nɔa yewotui le kame nɔ be kplɔe dzo. Vɔ magate ŋu gblẽe ɖe aƒea me na yewo yewoanɔ agbelitsro na me o. Aganɔ wo dzi kpɔm ekple tɔmawo be va kplɔ nyɔnua dzo le ya yewo be kɔa ŋu. Le fi ma wodze agɔa? Yewo akpe be ame da akpe na pastor kple imam. Me gblɔ nɛ be woame eveawoa etɔ ɖeka be viwo nye enɔ me kla nu. Ye ne mi si egbe hã ma edzre ɖewo le le woa dome wole wa etɔvi be dzre wɔm wole. Ta amewo ŋgba nɔ axa ɖe woawo ŋuti ava nɔ kɔ dam o. Nu ke be dzre le woawo nya tso keke blema ke. Ne ekpɔ nya yi imam gblɔ kple yi pastor gblɔa nya ɖeka ma koe. Expression yi koe to mɔ vovovo dzi. Vɔ ɖeka ma koe. Vɔ dekɔnua ye hã kpɔe ɖe ekpɔe kple ŋkubu. Ekpɔe kple ŋkubu. Egba magblɔ be dekɔnu de bubu srɔ̃ɖeɖe ŋuti ŋutɔ. Ye le dekɔnu be srɔ̃ɖeɖe mea, wotena gbe alo wodena bubu kpɔkpɔ le aƒe virgin. Wodena bubu ŋuti ŋutɔ. Ye ne be wòva va dzɔ be nyɔnuvi ɖe ŋutsu ɖeke melia kpɔ o. Ye gbegbe va tabiaƒea bubu gã ŋutɔ wònyena. Menye na nyɔnua ɖeɖe o, enyena bubu na famia tsã. Ku wò ŋutsu ke te ŋu va ke ɖe nu nyui ma ŋutia, bubu gã ŋutɔ wònyena. Yi ke fia be le dekɔnu mea, nya yi. Malam tsɔ wu nya nu be srɔ̃ɖeɖe nanye honneur bubu woawoe le dutoƒoa. Dekɔnu hã megbe o, eda asi ɖe edzi nenema. Ye na ye na be ne ekpɔ nyɔnu be yeaɖe le ƒome aɖe mea, ƒomea ƒe alɔléƒe woame enea katã wodena nu me. Kekeŋ. Egblɔ gɔme nyi be nyɔnua tɔ akpa dzi, nɔ Etɔ akpa dzi, enɔ akpa dzi kple ŋutɔ hã nenema. ye hã nenema ke. Wo katã wodena nu me ye ame sia ame wɔƒe le woa si do ɖe srɔ̃ɖeƒe ma gbɔ. Ye wokpɔna gbɔ hã be wowɔe le yewoƒe kɔnua nu. Ye le nyawo toto mea, ne nye be le dekɔnu be akpa dzi abe leke míatɔwo gblɔe va yi enea, ne nye be nava aƒe aɖe me ko dzaglã alo shakpla ɖe nyɔnuvi aɖe dzi ko kplɔe dzoa, womexɔe o, womexɔe abe srɔ̃ɖeɖe ene o. Enye ahasi, enye gbevu wɔwɔ ɖe gbã wɔame ye ŋutɔ ne wɔ nu ma kple nyɔnuvia kple famiawo hã ŋuti kple ƒome yi me ke ŋutsua hã tsoa, bubu mele wo ŋuti o. Ke nu yi mava gblɔ le akpa ma yi koe nye be le dekɔnua mea, nenye be etabia nu yi ke ƒomea hiã alo kɔta Kɔtawo hiã. Wohiã. Yewo te ŋu koe na wa. Yewo koe na wa eɖe srɔ̃ vɔ. Eɖe srɔ̃ vɔ. Eɖe srɔ̃ vɔ. Ele be woatu ka nyɔnua nɔ. O, womeƒlena gbɔ gadana ɖe gbɔtɔ gbɔ o ɖe. Womeƒlena gbɔ gadana ɖe gbɔtɔ gbɔ. Ye ma gblɔe hã be mía dzila gbogbotɔwo, ne mi ɖe religion alo subɔsubɔ ƒe nya le mea, eyi gblɔ me la, nenema ko mía dzilawo katã woɖe srɔ̃ kaka wodzi míawoe nye ma. Ne mi ɖe subɔsubɔ ƒe nyawo le me. Negbe famiwo ke wodzɔ tso subɔsubɔ aɖe me yi nenema koe woa tɔgbuiwo wɔe ye woa dziwo ɖe mea, ke zu woƒe tradition nye ma. Gake ne nyi ne be subɔsubɔ yiwo mi tsi va tsia le míaƒe anyigbawo me tɔa, mía dzila gbogbotɔwo 95 alo 96 mawo ɖe alafa dzia, eya gblɔ me lea, yi ko yi ko dziwo katã woda asi ɖo. Ye mígaŋlɔ be hã o be le dekɔnu ƒe tagbebia alo ƒe srɔ̃ɖeɖe mea, woawo hã wotsɔna woƒe srɔ̃ɖeɖea dena asi na nu yiwo dzi woxɔ se. Xɔsewo kple srɔ̃ɖeɖewoa, wotsana koe. Nu yi ta ya tsɔtsɔ to vovo na mía nunu, míakpɔ dzidzɔ, mía celebrate míaƒe srɔ̃ɖeɖewoa, aha yiwo dana ɖe agbawo dzia, le mía tɔgbuiwo ƒe subɔsubɔwo nua, wozãna aha tsɔ ƒona ɖe, tsɔ wɔna prière. Ye le tabiabia mawo mea, gaɖewo mea, megaɖewo me hã o, ne nye be woxɔ agbawo katã vɔa, hafi woaʋu aha nua, wokɔna aha ɖeka, wokɔna shinap. Ye ƒomea ɖe etatɔ nado ɖe xexe, woayɔ ame ɖeka ame eve woakplɔe ɖo ye woava yi sia ame yi nugbɔwo yiwo ke le aleke be ƒomea me be a tɔgbi kokoliko ama esodzi agbodzalu lekeleke egbea ɖe miabe vi akuvi alo miabe vi anavia a ŋutsu ɖe va do ne gbɔ kɔ mi lɔ nɛ ye wòkplɔe alo va ɖe ƒe miawo be esrɔ̃ɖeƒe nefa no ta mi tsɔ srɔ̃ɖeƒea tsɔ da asi na mi lo. Vɔ gaɖomɔ tɔgbi aɖewo lia ŋutɔa wotrɔ zu agbodzaluwo ƒo wo srɔ̃wo ʋuʋuʋu kɔ ava nɔ ame ma yɔm ɖe wò ya srɔ̃ ɖe wo. Magblɔ no magblɔ. Tɔgbi xoxoe meɖe srɔ̃ ekɔ detsize da ɖe eƒe xɔ me. Ekɔ detsize da ɖe eƒe xɔ me ne be yeaɖa ŋe ye ŋutɔ ɖe alo detsia ɖu dzi le xɔ me woava nɔ tɔgbi wɔwɔ me ne wova kpɔ srɔ̃ɖeƒe na me. Ɛtɔ afi gbɔ va aƒe ekpɔ nu lia ɖe ekpɔ ɖe ma ƒo abe nufiala ene le dekɔnu mea enye nuvɔ be tɔgbi yiwo ŋuti bubu me la womayɔ le aɖeƒoƒo me ne si ɖeka ɖe dzi. Wodena dzesi aɖe. Oh ya. Wometsona ko yɔna be amea nye ame xoxo kpɔ nɔ anyi ku. Ame ya etsi ta woyɔe be tɔ womeyɔna wo hã be tɔgbuiwo o. Ame yiwo nye ame vɔ̃ɖiwo, edzoɖoametɔwo, azetɔwo le ƒome ɖe kpekpe me Hafi kua. kple kɔtɔ ɖe kpekpe me wodze si woe. Womeyɔna wo o. Le ɖeƒo yi. Womeyɔna wo ke ne wowɔ kɔnuwo ʋuua. Boŋua wova gblɔna be eyiwo nye vɔɖivɔɖitɔwoa woa womenana wo tsi o. Wokɔna soɖabi fifi ezoha be anyigba no. Egɔme be ketɔwo ne xɔ. Be ketɔwo nye woa wo ne xɔ ezoha ya ne woanu. Mo boŋu ŋkume. Awo wole do busu gake yiwo ne nye tɔgbuiwo wole bubu le wo ŋuti kpɔ ye dzesia wonana wo tsi be fafa be ne woxɔea be enua me ne fa hafi woatsɔ ha akɔ ɖe etsia me na wo. Gake yiwo ke nye vliwo, azetɔwo, abe ale amewo be via viole le kpa gɔme amu aha atsi mɔdɔ dzia womeyɔna gbe kaka dze edutoƒo ba ɖe ƒoƒoa womeyɔna o. Etsi tre ɖe eʋekɔnuwo hã ŋuti. Bɔn ne mi va nya yi mi da ɖe atea dzi gbɔa, nenye be mía dzilawo alo dekɔnua ŋutsua te ŋu tsɔ nu yi woawo bia va ye woxɔe ye woƒo wo va ɖe koa, wo declare alo wo ɖe gbeƒã esɔɖeɖe ma be ele legitime be ele senu le wo gbɔ. Ye wola gblɔ ne fifi la hã be ne le dzi adzɔa kpɔ srɔ̃a dzo le yewo gbɔ elabe woawo ya wowɔ wotɔ vɔ. Bɔn yenye ɖe subɔsubɔ yiwo me mi va le ɖo fifia yi ke ne nye Christianity, Islam kple Hindu ya kple tɔtɔewoa kafla womenɔ míaƒe anyigbawo me tsã o. Fifia ye wova ye fifia ye amewo va le se wo gɔme hã. Vivi le nenema ɖe mía ɖe asi tɔgbuiwo tɔa ne míava lé woawo tɔ ɖe asia. Ao ekpɔa nu yi gblɔ me míele ɖe dekɔnu be srɔ̃ɖeɖea dziɖuɖu ŋutɔ kekeake hã eda asi ɖe edzi yi me wonana azikpui esrɔ̃ɖeɖea ne mewɔa fia hã womana wò woma o pastor ma celebre o yi boŋue nye srɔ̃ɖeɖea ŋutɔŋutɔ ƒe gɔmedzedze nye ma. Bɔn mɔɖeɖe li bena ameawo le enusese ɖe mea woaɖu dzo kple wobe srɔ̃ɖeɖe. Ita le dekɔnu ƒe subɔsubɔ mea mɔɖeɖe li hã be nenye be enye banginishi alo alafiasi alo fofosia ne mi ɖe srɔ̃a míawo hã miate ŋu ase le ɖo le miabe trɔkpɔm fa. Miabe agbasiviwo woanya be egbea ame yawoa woɖe srɔ̃ ye miaƒe hunɔ nakpɔ teƒe na mi. Gakea womega wɔnɛ abe ale yi wòle le tsɔtsixɔwo me fadawo nayɔ amewo alo pastor alo imamowo woayra ada asi ɖe amewo dzia kafla ne be ekpe mi ƒona wola ƒoe na mi ye le woawoa wogbɔa ege ɖe nubabla me. Woyɔnɛ be nubabla ƒe srɔ̃ɖeɖe eli ye wɔna le dekɔnu ƒe subɔsubɔ vɔa menye be edzisisi wònye be ne mi meva yi wɔe oa mi ma mlɔ anyi abe srɔ̃ŋutsu kple nyɔnu ene oa ao wotɔ meyi ɖe afi ma godzi o. Ne miwoa miegbe wɔe tso gbe ma gbe ke miegbe wɔe kpoa maƒle gbɔ̃ agagblẽ ɖe egbɔ̃tɔa gbɔ. Ne ame ɖe va lé gbɔ̃ fia ɖe meka ɖe dza va bia o. Vivia ɖe amevi ge yiwo va pastor va kɔkɔm de mama nyigba dzi ɖe wode mama amevi gea eva ŋutsu hã amevi gea le ŋuti fifia miadzo nɔ adzɔge anɔ tami ɖe mia nɔnɔewo ŋu kpɔ me la nyɔnua le dzilawo gbɔ lo va he tami ɖe ŋu. Eva dzɔna hã be ɖe ekpɔ mianɔ nyabakpa nyemedzi be maɖo xɔse wobe nyame elabe wobe agolo le fi ya. Ava dzi nya ne ɖo. Nya ma nɔ dekɔnu alakpa dzi be yena be maɖe srɔ̃vɔ tso srɔ̃ nanɔ dzilawo gbɔ ŋutsu bu nagava nɔ xa dem nɛ agava nɔ kple ayɔvi ahomea lekelekelekelekelekea yena be le dekɔnua nua gbegbe ke megbe va bia nyɔnua tagbe ɖikpoa. Ele be ale. Akplɔe dzo. Kplɔe dzo. Akplɔe dzo. Agbenu la. Nenema wòle ma be woatsɔ gbe nya mawo womava nye gardien ekplɔ fia ava zu nu ka agbonudzɔla ava nɔ dzɔ ayawo vi nu akuwa vi nu etoa fika be yɔ ao mi ma te wɔ dɔ ma o yena be le woawo ya wogbɔa ne gbe ne nu ke woawo gbe bia ko va no kpɔ avɔ ne mi ŋutɔ mi le nusese ɖe me awɔ ne mi ŋutɔ mi le nusese ɖe me ye ese bla mi le miaƒe asara mea. Ke mi wɔ ɖe miabe esea dzi. Meka dzi la o. Yema Pastor Eric Kɔsi Tsakpɔnu meɖe kuku gã ɖe lo. Fifia ɖi dzilawo wobe ne womebia nyɔnua ta oa, Mary ŋutɔ gɔ̃ hã kple mia osɔfowo ŋutɔ gɔ̃ hã yewo ŋu aɖo ma osɔfo dadrewo sɔfo dadrewo yewo ŋu aɖo ma dadrewo lo wodra nu sia nu ebe ma ɖo dze na ye ya wotɔ ta mi ɖe nyɔnua ŋu vɔa be wobe mi na ta ya wobe mi na ta ya wobe mi na ta ya ega ge ɖe dunya me eye wòle nenema ɖi miɖo kɔnu le miaƒe hamea me be ɖi ne wogabia nyɔnua ta le dzilawo gbɔa amevi geɖewo la nɔ ŋuti va se ɖe gayime yewo ɖe srɔ̃a ye wòdze le miawo mia gbɔ. Fifia mi ma ɖo ekpa ɖe da ɖi ne amea mekpɔ sɔgbe oa, mianɔ nyɔnuwo gbɔnɔwo kɔ ɖe kpaa me. Be sécurité ta. Ne miada gboŋudzɔla ɖe nu. Ame yiwo mekpɔ wɔ sɔgbe aɖe kpɔ ya, wobe kpaa me ɖe. Ela mi se dzedze la, mi da gboŋudzɔla ɖe nu. Egɔme be tutugbã miabe nyawoe gbɔgblɔ miawoe nɔ gblɔm menɔ sesem lo. Ebe ne ekpɔ amea kaka wògbe dzro wò koa ewòe hã vɔ. Ewɔ hasi ma. Ewòe ma ŋutɔ nya WhatsApp li fia. Ɛ eŋua WhatsApp ŋu ɖo ɖa nyɔnua ekple tɔ ao edzinyela kple tɔ mɔ eɖi ki ŋgɔe ma lo. Fifia emɔ katã ɖe mi mekpɔ be mi mena ke wɔ mɔa. Mi nana wɔ fia. Sisan wezɔ kaka wezɔ ekpɔ be mi gɔme mi la se enye be abe ale yi ye agbɔnuga gblɔ ku ɖe dekɔnu be srɔ̃ɖeɖea nene wòɖo la nɔ ema eye nene wòle ema. Nya fifia katã mi trɔ mu. Akpɔ menye be mi trɔtrɔ mu o ekpɔ be nu yiwo wɔ le 1915 megale egbe o. Akpe ɖeka le fasi ke bi. Egbe ŋkumetɔ kɔkɔ amewo ŋutɔ ŋgɔgbedede ŋgɔgbededetɔ vava eye kafla yi dzigbedze fia ŋa mi yɔnu ta ko ma asi ge ŋgbanɔ sika si ge ŋgbanɔ dzi kpɔ be la kpɔ nyɔnu atsɔ ma woma lɔ bu ne kplɔ dzo nye dzigbe fia woma lɔ kura bu na kɔ nyɔnu adzo la be wobia sika yi wobia na nu yiwo katã alɔga yiwo ko da lɔ woatsɔ de dzesi nyɔnua ŋuti be ɖe enye srɔ̃tɔ eye ame ɖe bia ta ekpɔa kafi srɔ̃ɖeɖea sisan nenye be gali ɖe ne ame eŋuti ekpɔ nu yiwo katã problème ma na nyɔ nenye be ame ya de srɔ̃a esɔgbe sɔgbe kaka ŋkeke nenye be le be awɔ mariage o la wɔ srɔ̃ɖeɖe o gbe ɖeka na me wɔna mi gbɔna gbɔ wotso ɖe yevu de wɔna ko va na ko wɔna ma the same day ko wɔna ne kpekpe kpɔ wotso ɖe eye nya ɖeke menɔ ŋuti o. Enya miabe Togo anya be ga kpɔtɔkpɔtɔ ya si mi ga nye. Menye. Neni o nye. 35 000 alo. Dɔwɔƒe ɖe sia ɖe 35 000 ahema be SMIC ye be woasɔ gbe 35 000 agbekagbe gbɔna gbea sɔ ge. Sisan wɔde nye be nyɔnu ɖeke meli fia nyɔnuwo le be woade bubu ŋuti ta nyɔnu menye agba na ame ɖewo eya mi le gbɔmɔ no se nyɔ ame sia ame ne kpɔ nyɔnu va da ɖe mebia ta wa de bubu nyɔnu ŋuti nyɔnu mede bubu ŋuti. Awo wome gbɔgblɔ mo mega bia tɔ o bia ma ta vɔ la. Ee sisan emi egbɔ mi. Dzilawo ɖe kafla kafla tse Pastor Eric Kɔsi Tsakpɔnu dzilawo ame aɖewo gblɔna be avɔ kpofavia me ade ame aɖewo gblɔna wuieve ŋutɔ gɔ̃ hã gake ƒoƒo se aɖe va nana nyuie gblɔna be míakpɔ me míawɔ nyɔnua gblɔna be melɔ̃ ŋutsua ewɔna nu ya leke nam ewɔna leke nam papa meɖe kuku enɔnye mikpɔe ne miawɔ ne mixɔ avɔ ame ene le esi mixɔ avɔ ame eve le esi enɔnye yɔna avɔ aɖe be kukusaka gɔme nye be tsivivɔ ne li fia ebe ne ga nye kukusaka eve ɖewo de nua me no hã womakplɔ wa yia woade bubu ŋuti wa ekɔya kafla dzilawo kpɔ mewɔ lo vɔ miwo le tsɔtsi be akpa dzia wobe ne wodza wɔ mariage ele be woawɔ sandwich ame mokɔkɔ wobe kpɔnɔ vivi hã ne nɔ rɔba me ne nɔ aŋea me wakɔ ahavivi kpe ɖe ŋu ne menyo kɔdzowoe kple ahavivi egome gaŋuvi me hama ye woe va bla nu ɖe ɖe rɔba mea wobe tsɔe wome nya gblɔ tsɔtsi kpa me sise nya nye gbɔna nɔnɔ gã be ma ƒle bisap ma va ƒle dɔntsi ma tia ma wɔ sukui ɖe me ma kɔ na mo fifia enu mɔwo kpe ɖe ŋua tsi ame ɖewo aɖe akpɔ woava nɔ anyi ɖe enu ŋuti woava wɔ gato woava nɔ tso enu mɔ me ɖe kukua ɖi. Ekpɔ be ɖe eya ŋuti mi le gbɔ be ɖe eya ŋuti mi le nu fiam egbea ekpɔa mi kpɔ be nu yiwo kpata ɖe enye mistake ekpɔ be afi ame ba lɔ me de wɔ me tsɔ na nu le afi ma. Ta eya ŋuti me gblɔ srɔ̃ɖeɖe nenie le ne wobio nyɔnua ta na amea, mairie ye nyina nya ke ne nɔ veve ɖe míawo ya. Ne nyɔnua gbe da wote ŋu wɔ mairie be mariage ya, nenye be egbe ma gbe tutu wɔ mairie be mariage, ne ame ŋutɔ sɔgbe be pastor ne yra yewoa, naneke mele esi o. Mitsɔna mairie vana ko míva yina tsɔtsi xɔ me dona gbe ɖa na amewo ta ko ɖena asi na amewo ŋuti. Ekpɔnɔ kple mɔlu. Oo, ne nye wotɔ ɖe ade vivi amewo ŋuti enyi nya ma, nuwo zi vivi. Oo, take away, egbea ɖe, mi sɔgbe be ɖe, egbea ɖe, mi sɔgbe be woayra amewo ke tsɔtsi xɔ ɖe me fiawo le se dem tsã. Ame ɖewo fia wova ɖoe be enu mawo tɔgbe ma va na anyi o. Ne woate ŋu ana be agba nanya tsɔ na amewo. Vɔ amewo ŋutɔ le srɔ̃ ɖem, woawo ŋutɔwo kpɔnɛ be Vividodoɖeame. Vividodoɖeame ŋuti ba te kpe ame kaka tso kaka nya be ya ɖe srɔ̃ mekpe amewo tso Accra va, mekpe amewo tso kaka Benin, kpe amewo va fi koa va koa nava kpɔ kpoa va ada asi le wo ŋuti nene. Enya be tsi woaku na amewo enye na vividodo, ene zu wo ŋutɔ ƒe nya. Menye tsɔtsi ɖo ɖe na mo. Si sa se nyuie. Me tsɔtsi ɖo nɛ. Tsɔtsi me ɖo nɛ na mo. Eya be ɖewo li fia nya me yi ɖe nyitsɔ ɖe eya be pizza hã le srɔ̃. Ɛɛ wo ŋutɔ tia nene. Pizza la. Wo ŋutɔ tia nene. Menye Yesu, menye pastor tia na wo be ɖe. Pastor me gblɔ be réception aleke mi ya wɔ ɖo. Ye gblɔ be aleke mi ya wɔ wɔwɔ ɖo. Alo be mi ya mi dzi be miawɔ aleke mi dzi be aleke mia mi gba nana ɖaŋuwo gbɔ be mi wɔe nyuie ɖe ne me fem gba va vɔ wɔ lo. Mi wɔ mi dzi yi nuɔ dzi. Me ɖo vi nye ɖe ya ɖe srɔ̃a. Mi me eva me kanse wo keke be efavi ne yi ni favi favi amewo ne ɖu nu, amewo ne ɖu nu, amewo ne ɖu nu ŋgati ne le gbe wo ye ŋutɔ kuku wònye ta amewo ne ɖu nu, amewo ne ɖu nu ɔɖe ku eye mi kanse nua kaka wò fa nyuie ɖe vɔa ye wòva wɔea the same day ke mi wɔ nua ne kpɔa o bamu da se mi gbɔ mi bɛ xɔ amewo le fi ma fine ke mi gbɔ va eye wo gbɔ va wole be woatu eya be fɛ, eya be fɛ, eya be fɛ awo daddy wòle gbɔnya nam nye nke si o lo oke gbɔnya nam lo nye nu si o lo ne de ke nya ɖe, ne de ke nya ɖe, ne de ke nya ɖe nu yɔ keke ame 300 000 mi zã nuɖuɖu wɔn lo vɔ nu ɖe kpekpe nu so lo vɔ amewo gba va gbɔ be yewo nuɖu nu o egbemagbe ɖe enya vi ne eye luti ɖeka pɛpɛpɛpɛa gbemagbe me yiwo gbɔa kafla bie ɖeka me gba kpɔtɔ le wo si o luti ɖeka me yi wa kpɔ dɔmɔ lea wole wo si o ta mía pastorwo ɖe mi le xlɔ nu amewo egbe mi le fia nu amewo be ɖe wonu didi mariage gãwo le kpo wɔwɔ nu didi nye kafla ne nye be nye ŋutɔ gbe megba trɔ mariage ma didi ye me mariage nye ma me alɔfa ame mo va si gbe alɔfa ma de nene o mi wɔ take away nu wɔ take away mi le o ɖo ŋkue mo ko nɔ va mariage nye wo te ŋkpɔ teƒe vɔ egbea mi gbea nye ma wɔ o lo. Vinyadi. Egbɔkpa ye me be miatɔ ne nyɔnuwo mianɔ. Egbɔkpa ɖe ekpɔ bena ɖe miawo mia xɔsetɔ ɖe mi fiɔ ɖokuidziɖuɖu amewoe Yesu ɖe ɖo fia mi ɖokuidziɖuɖu kafla ne ɖe nyɔnu tsã ka ɖe mɔ nu va dzɔna ye mianɔ srɔ̃ ɖe ƒe nyɔnu ƒe loti ɖeka va yi loti eve loti tɔ̃ ye makasi srɔ̃ ŋuti o par rapport ne nu yiwo ne nu bi to mi le ta nuwo nye nu yi ɖokuidziɖuɖu be nɔnɔme wotsɔ fia na mɔ ne kpɔ ne va bi nu ta vɔ ŋkeke tɔ̃ ke ne kpɔtɔ leti tɔ̃ ke na kpɔtɔ le do dzia kaka va ɖo leti tɔ̃ ya na kpɔtɔ ne naxɔ Mawu ƒe yayra ewoe va dze agba kple kudetsi akple sɔgbɔ vɔ asi makɔ makɔ. Efia be no bia nyɔnu ata le dzilawo gbɔ nu me ŋkpɔ le tsɔtsi xɔ me kple tɔwɔ Mawu be yayra me le mo. O de Mawu ƒe o de. Ɛdɛ o ŋutɔ nɔ me Pastor Eric. C'est la bena de. Nyɔnu aɖe yi ŋutsu aɖe lɔ alo ŋutsu aɖe yi nyɔnu aɖe nyea amegbetɔ me nye. Nye hã me meɖe mɔ na mo ɖe. Nye hã me dzi na ne mama lɔ ma ele dzi ye edo la dzi ko ne me dzi ame kpɔ atri me ne me va le gbɔ wa akpa la ko ma trɔ zu. Ɖokuidzi ɖuɖu eya mi fia na ɖokuidzi ɖuɖu ekpɔ be ne le nenia ɖe ekpɔ ba frivolité amea la ne le nenia le do afɔku dome. Ne wɔ nene ɖe edo afɔku dome ne ma te ne nyɔnu la nɔ gbɔ ma te wu ɖokuiwo dzi kɔsia ɖeka kɔsia ve o kɔsia tɔn wa kedza ɖe megba yi monogami o yaba ɖe ve kpa tɔn gua ene gua atɔn gua kafla ne nyi nyɔnua ke ma yaba to gbadzi yi elabe srɔ̃a míese ame gbogbo ɖe be srɔ̃a mete le satisfait yi o ŋute le wɔ ne sigbe leke le nyi o eti wova to kpaŋɔŋɔe ta ɖokuidziɖuɖu enye gbɔgbɔ ɖe enye gbɔgbɔme nunanawo dometɔ ɖeka enye gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe nunanawo dometɔ ɖeka eye mi do na gbe ɖa be ɖokuidziɖuɖu nasu mía dometɔ. Ŋutilã la te ɖu eɖokui dzia. O apɔsɔ kpɔ be efu na efe na. Ebe kɔnɔ dona ʋusɔ ɖe la te ɖu eɖokui dzia. Fifia ɖe. Mawu ƒe gbɔgbɔe wɔnɛ. Taflatse. Mawu ƒe gbɔgbɔe Dzilawoe mɔ wɔnɛ. gbɔgblɔm be ɖe. Egbɔa meganɔ ka mo le yewo gbɔ. Mikplɔ gbɔa dzo. Ekpa ka mo kplɔ ge dzoe. Me kpa ɖe- Fifia ekpa ɖeke ma na nyi o. Ŋutsua ne ɖu ɖokui dzi. Ne akɔ nyɔnua da ɖe fi ke o. Sista Ne haya xɔa, mariage gbɔ xɔa, nyɔnua ne be nɔ xɔ gbɔ. Awo. Fifia nyɔnua be le eme gbɔ, ŋutsua dzo nya be nyi haya xɔa. Ne zã do ɖe kɔsɔ ne wòto ŋua hã hɛ. Be mo ma va kpɔ ɖe ƒe ɖe. Egba ye fu ɖe nam. Fifia ɖe miwo gaƒoƒo neni dzilawo be yiwo gbe bia ma ta koa nu kplɔe dzo dzila ya ma míagblɔ ko be dzila mele Islam me nya ɖeke me o. Enye temu enye dzigbe ŋutɔa me tɔwo enye ame yi leke enye ame yi leke ya ye tɔ koe nye be yiwo gbe va bia nyɔnua ta koa nyɔnua be oh oh ewɔna leke azɔ ko ɖevia ƒe agbaɖiɖi le dzinye fifia ɖevia ƒe agbaɖiɖi le dzinye vɔ koa wɔya gava gblɔ na be nya maganye gardien ne ɖevi ma maganɔ dzi kpɔ ma Kaka si mua, kaka Eh? ena. O nya kae nye nya ma hã Madam. Ntɔntɔ bɛ nye o de gblɔ. Edze si na mese gɔme na mi la. Ɛɛ o. Ɛmɛ na kpa ɖeka. Enyi be etɔ be ho nyagbɔa eva nyi fifia nye ma gblɔ be tukara o va eva nyi ese ɖe be trɔ zu imamu kudo alifa wo sɔ da ɖe dzi. Ne woate sauver nyɔnu souvent. Abe leke. Ale ŋutsuwo va ta funuwo kple tɔmɔwoa. Eye wa. Mudza di o. Abe leke ga ɖe mi ŋgblɔ be ame ɖewo gblɔna fifi be ne mudza di ma ɖe mudza di dzama. Ɛhɛn mudza yi Germania. Makplɔ yi Germany, makplɔ yi France, makplɔ yi Amerika ye. Ɛhɛn ne o kpɔ nusu fifia eva trɔ zu imamu le dosi. Ne nusu ŋkpɔ dzi teƒe ne nyɔnu alo ne mu nya be ya yi ŋkpɔ le gbɔva axome axoe o. Ne yava na anyi kudo esrɔ̃a ne wo be nusua ele Amerika ke wa ne yagba ba dzi mɔ ne srɔ̃a keŋgɔe. Ne gbe ke gbo dzadzoa wola célébrer mariage. Wa célébrer mariage. Woawɔ esrɔ̃ɖeɖe ke nyɔnua la gba tsi etɔa kudo nɔa ba xɔmea mu nyi nuɖuɖu o ele ɖuɖu sa. Mu nyi wa kpɔ ɖe santé o awɔ enya ɖeka wa ŋuti. Ke la va tɔ be ye ŋutia nyɔnua la dzo trɔ zu si gbe prisonnière. Be ke be ɖe ame ŋu ŋutia ke nyɔnu nusua mu le ŋutia ne nɔ xɔme. Ŋgba ya fi ɖe kpo. Maga ya ha yɔ. Ŋgba ya ha yɔ. Evia ne to eyi nya exɔlɔ agbɔ kɔa. Eto lo ele yi nusuwo gbɔ lo. Ale ba ge. Amewo la tɔ lɛtawo ŋɔŋlɔ. Ne nusua. O wa be o de srɔ̃. Amewo be srɔ̃ ye be nyi le fie lo. Ame ɖe kpe ŋkpɔ nu ɖe kpe o lo ke ya gbe le to kɔa ke wa ɖo la nɔ xɔme. Ne nɔ xɔmea ela ɖa nu kaka nu la ti kɔ ɖe la klɔ agba kaka nu la sui. Wa be de srɔ̃. Ne ɖe be parents be dɔ be le wɔa enya be be parents be dɔ be le wɔ. Voa ne o nya be game su o dza de srɔ̃ ewo nyɔnua o ɖo la ƒo nu nyɔ ɖe kudo nusua leke miabe condition wo le ɖo. Wonyi be ke amewo nusuwo mu le de srɔ̃ ŋutia o kpɔ srɔ̃ dza de ŋuti kpoa ɖe kpoa va yi gake mi abe leke kentɔwo gblɔna be mo nyi avivɔ li wɔ ŋuti ye o la ti kpo dzizo. Donc o la kpɔ nua me ba kpɔ nyɔ ɖe parce que prophète sallallahu alaihi wasallam ne ame srɔ̃ mu lea 4 mois ye wona. Ne ga sugbɔ wu ma. Ne sugbɔ wu nua ela te yi un an ne nyɔnua la te le ɖokuia. Wa prophète ya be gamea ne mi prêcha ne ame ko su 4 mois ela tsãwo ela dasi ame ɖo la va ava xɔ ameawo miawo mi su 4 mois le fie mi trɔ yi mia srɔ̃ gbɔ miava yina anyi vi ɖe keŋ bɔe. Nyam biɔ nyɔnu ɖe kpɔ eɖe srɔ̃ kpɔ dzi vi ɖeka kpɔ ye mu biɔe be ne nenea ɖe ga combien de temps ame la te na anyi o. 4 mois pɛpɛpɛ be nukpɔ na be nyɔnu la te na anyi ela do dzi la do dzi la do dzi. Le Islam mea calife Islam be calife evegɔa Omar eye va gblɔ be ne nusua mu gblɔ be ya ye ŋgba le dzi nyɔnu o voa vava ye mu le vɔ ye wole si wa nɔ be ŋkɔa nyɔnua la te na anyi kakakakaka eya gblɔ be kaka ebia ma tɔn 5 ans voa prophète ya gblɔ be 4 mois Ne gbe be gbe sem kɔa. Ne gbe le se be gbe ye nyɔnua tsã dzi be ɖe ya na anyia ye nya be la te do dzi ke nusu ma dzro wa ne nya be nusu la dzro kpoa ke wa wole so mariage ya ne wa wɔ bu nɛ. Ŋgba va do dzi be wa gblɔ be esrɔ̃ nye amegã ye esrɔ̃ nye ele du me awo abe leke mi le biɔ prophète enia pastor ɖoa. Ne nyɔnu na anyi edlɔ be ya na anyi kpɔ nusua ke wa interdit be ba yi nusu gbɔ. Même enua te wɔ de gbegbe de ne tant que be lɔ be srɔ̃ yi ma nɔ te kpɔe alo ma tɔ te kpɔe plutôt gblɔna ye mu lɔe lɔlɔ le ye ta ye enu ke be le wɔa mía kpata mía be nu be le wɔ afi ke be va le dzi nua mía kpata mía be nua ye nusu mu le dzro ya parce que d'abord enua ŋutɔ ye la ɖe mɔ ye mía wɔ mariage a ne nusu ke nu te dɔna nyɔnu gbɔa mariage mu le obligatoire ne Très bien. Esia ŋutɔ ye wa ne o ɖe ya mariage wa ŋutɔ tsã mu le o ele nul e nɔna venu abe Leke miwo mi se dem na ma be migba dɔ ame gbɔ keŋgbɔ ne miava ɖe mia nɔnɔewo leke dza wa fia nya be medɔ ame gbɔ o alo fɔfɔ me be nua ɖe ye ya. Ke o gblɔ me keŋgbɔ wa ku. Mele ɖo nya ŋuti nam. Enya wa le ɖo ŋuti Ne na wa. fɔfɔ me be nua wɔ ma ye dza nya. Fɔfɔ me be nua te nɔ wɔm vɔa menya nya. Ke o gblɔ be amewo va ku ʋu sans permis a est ce que ame kewo le ku ʋu sans permis a mu lea? Voa ne se le wa ɖe. O C'est la frappe. O se mi. Voa miawo mi nya to nɔ be wo ne ku ʋu sans permis. That's right. Alo Parce que miawo esetɔwo mia mi nye. Esetɔwo mia mi. Alo wa. Wo da le se dzia wa be nya ye wa. Meka mi o. Wa mi medza va ɖo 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 da le se dzi. Mi nya nɔ kpasawo do be mi gba wɔ nɔ. Voa mia to nɔ be ewɔwɔ mu nyɔ o. Mu wɔ ne. Mi nɔ te kpɔ gake mia eye mia nɔ li nya dzia mia to nɔ wo neni. Parce que esrɔ̃ amewo katã wa lɔ wa ɖe srɔ̃a. Ɔnya ta ne ni ke be xɔna ke ŋgbɔ va gblɔ na wa tɔ be ŋkpɔ nyɔnu ya ɖe alo ŋkpɔ nusu ɖe be ya ɖe ma. Ta ne va yi vɔe. Nu ke dzo le funu o. Ke bi fi wo lɔ be yewoawɔ mariage a akpe na Mawu. Afi Mi gba akpɔ be wɔ nyametsotso ye. Mi gba ya gbɔ be ke mi kpɔ mia nɔ xoxo aɖe kpɔ aɖe kaka na fifi aɖe. Mi gba ya gbɔ wa yɔ. Parce que mi nya be o dogo. Ame ɖewo le ne dogo gbele gbɔ dogo zi ɖeka kɔ nu gblẽ dogo. Ame ɖewo lia kɔsiɖa ɖeka. Et puis ewɔ nam be kafla miatɔwo ne si nya ya nam kɔme be ame ɖewoa kafla lo kafla zi adre. Ame ɖewo kpɔ nɔnɔa eye wosɔ teste na wa nɔnɔ kpɔ ɖe. Kaka tsa kafla tugbedze ɖewo ŋutɔ tsa wɔna sigbe ne nua ŋkpɔ dzɔ le yewo dome ayi le sigbe lɔlɔ ŋkpɔ le yewo me. Va menye ŋume nye na nɔnɔ hafi. Wɔnye ni na. Mele mama Mustapha agbonu ɖe ame ne le nenema ɖi kafla eyi ye xɔse hametɔwo va wɔ tsatsa ne wo ɖokuiwo ɖi ɖe woate ŋu aɖe nyɔnu akɔ da ɖe ŋutsua be dzilawo gbɔa? Ekɔ ɖe. Etɔa nyɔnua tɔa kple nɔa be egbɔnɔa yewo megadzi mo ne dzo yi ŋutsua gbɔa woate ŋu aɖi akɔ da ɖe papa kple dada ya gbɔ gbɔa? Le ŋutsua be Edzilawo gbɔ la. ŋutsua be dzilawo gbɔ. Ekpɔ be ekpɔ ɖe wobe ekɔnua aɖu me ma nɛ o. Ekɔnua metsɔna aɖu ma nɛ o. Ekpɔ be le srɔ̃ɖeɖe mea, me dzilawo woe na ɖe srɔ̃ na wo ne. Me dzilawo ne awɔ me dzilawo ne srɔ̃ na. Fifia be dzinyelawo li ta meɖe nyɔnua kɔ da ɖe wo gbɔ. Ne mele nenema ke mi dzɔdzɔm le nyɔnuvi be dzila gbɔa, nu ma ke koe gadzɔdzɔm le ŋutsuvia hã be dzilawo gbɔ yi ke mele ese mu. Ekpɔa eƒe kɔnua ɖe nye ame da akpe na ame yiwo Woli da ɖi. Woli kɔ da ɖe anyia. Hafi na ɖe srɔ̃ le ʋenyigba dzia, dzilawo akpɔ kple vea wowɔna dɔ le woƒe viwo ŋuti ŋutɔ le ŋutsuvia ƒe akpa dzi, le nyɔnuvia ƒe akpa dzi. Ah, esa ele klaloa, ele prea bena ɖe srɔ̃a. Ye nɔnɔme ɖewo li ye wokpɔna enunɔamesi kple lãmesẽ kple bubuwo kple susu me kple tɔtɔewo hafi wokpɔ be ame ya alo yewo be vi ya edze kaka dze nunya yi ke le asi o. Ita eʋewo gblɔna be ɖe esrɔ̃ɖeɖe menye ɖeviwo be nu o. Ne ɖevi le azi me ye o, ɖevi le susu, nunya, dzigbɔgbɔɖi, lɔlɔ, mawuvɔvɔ̃, divine protection, numewo katã elɔ srɔ̃ɖeɖe ɖe me. Parce que ewɔ ame yi ke va kplɔ ame aɖe be vi va da ɖi be yeɖea, ezu ame ma ƒe ezu ɔnu ma be nusianu tso gota kaka kɔ ɖe gbɔgbɔ me. Nenema wòle nye ma. Ye ne nye yakama kple nyɔnua kple yakame nyenye. Nenema ko ada ɖi. Elabe agbe edu blibo le dza va dzɔ tso miame ta hafi du na va dzɔa ele bɔ ɖo gɔme ɖo kpe yi ke sesẽa enyoa ele bɔ ɖui na dzidzime ma. Ita mele se ɖeke ŋu etogolawo ne si lo mele se ɖeke kem be ma ɖe srɔ̃ da ɖe dzinyelawo gbɔa enɔnye hã le srɔ̃ gbɔe enɔ yi ke dzime wokple. Tɔdze woɖo be srɔ̃ɖeƒe. Evinye be srɔ̃ megava do do ƒe kpli. Nka me le dzava xɔa da ɖi ame wɔ dza be nane dzɔ ekpɔ alo nɔnɔme aɖe va sesẽ na wo nane va dzɔ ye wòle be mala vu alo mana kpekpeɖeŋu ɖea eme enye nya bubu kura gake be mebi be ma ɖe srɔ̃ mele ɖe be masɔ da ɖo parents nyewo gbɔa ao ke mekpɔ le prêt. Be yeaɖe srɔ̃ ke libere ame aɖe be nyɔnu ɖe wa enyo enyo. Pastor Eric Kɔsi Tsakpɔnu míaƒo nya tae. Míeda akpe le fia ya. Nu yiwo katã míegblɔa ɖeko be míase gɔme be esrɔ̃ɖeɖea nu nyui ɖe wònye. Enye nu eye bubu le eŋuti. Tugbe ɖetugbiwo nase nyuie be nyɔnu sia nyɔnu ta womebia oa, bubu ɖeke mele eŋuti o. Eye dzilawo hã womanya ame yiwo tsi dzi be yewoakplɔ woƒe viwo. Nye anyi mesɔ gbe makplɔ vinye be dzo kabakabakaba, wobiɔ ta ta dzo kabakaba va se ɖe eme nu yiwo keke woawɔ ade bubu ŋuti o, bubu yiwo ade ŋuti o, woade ŋuti o keke wòavɔ hafi maɖe asi le vinye nuwo la sɔgbe hafi maɖe asi le vinye nyɔnuvi dzi wòayi ɖe srɔ̃ɖeƒe. Ta nye be todzidɔtɔwo no se be ame ɖeka ɖe kpe te kpena na ame ŋuti ye srɔ̃ɖeƒe fana na ame eye yɔe be Yesu. Ta ɖe woadze agbagba be Yesu nage ɖe woƒe agbe me, woaxɔ Yesu eye ne nu yiwo tɔgbea enana be ɖokuidziɖuɖu vana. Yesu ye kpena ɖe ame ŋuti wote ɖuna ame ɖokui dzi. Ne dzodzro ya va na lo, hɔn na ame ɖe be dzodzro mele ye me oa, eda alakpa. Vɔa ɖokuidziɖuɖua ŋusẽ ɖe nana. Ne Yesu le ame ƒe agbe mea, enana be eƒe gbɔgbɔ kpena ɖe ame ŋuti be wote ɖuna ame ɖokui dzi. Mawu ne yra mi le zã ya me be nu yiwo katã miesrɔ̃ le zã ya mea akpe ɖe mia ŋuti hena miaƒe ŋgɔgbedede. Edzo akpe akpe ne fofovi Eric. Bala be ma Na ko gba na be ƒo nya ta. Eh ya ma gblɔ be esrɔ̃ɖeɖea Mawu be se ye. Ye Mawu be sea enyi subɔsubɔ zi ɖeka. Ye subɔsubɔ tsã womewɔnɛ leke dzro leke Mawu ɖoe be wone subɔ ya edzi ye wowɔnɛ ɖo. Ta ne ame ɖe ɖe srɔ̃a, ne zɔ ɖo Mawu ƒe se dzi. Ah, ma fi, ma to me ma fi to fi na mi be mía mía gbɔa, ne nusu va bɔ be papa ŋkpɔ srɔ̃ dza ɖea, ne be ele ƒe dza ɖea, wola biɔ be wò dzi xɔxɔa. Ne ŋgba va ɖe srɔ̃, ava nɔ yewo gbɔ. Ŋuti wole to le zeke va so wò ŋutɔ. Ne wokpɔ nyɔnu be wò dza ɖea, ke wò ŋutɔ dzo la do la Yeah, c'est ça. Va ɖe srɔ̃. Donc, ne ame ɖe dzi be yeaɖe srɔ̃a, ŋgba ɖe srɔ̃ sɔ da ɖe nyɔnua ba xɔme alo nyɔnua be dzilawo gbɔ alo ye Ŋutsua ŋutɔ be dzilawo ebe gbɔ. dzilawo gbɔ ne dzi xɔ gbɔe. Ne dzi xɔ hafi ne wòava ɖe srɔ̃a. Enyo, agbeɖugla ƒo nya Ete afi. Awo ɖe eƒe kɔnu ya dekɔnu ya megblɔe baɖa ɖe o ɖe. Ne mele gbedzi la ɖe srɔ̃ kpoa, mele be nàƒo ta ɖe ŋu elabe esrɔ̃ɖeɖea menye ɖeviwo ƒe nya ye o. Ava gblẽ nu le ɖokuiwò kple ame bubuwo hã ŋuti. Ye medzi be magblɔe hã kple kakaɖedzi abe mele se ɖeke me be míaɖe srɔ̃ na mía dzilawo, aɖe srɔ̃ ada ɖe mía dzilawo gbɔ ko adzɔ aɖo gbea, ao, mele se ɖeke me o. Evelia hã, menye nyuitɔ hã wònye be dzilawo hã wona be leke mu nya ɖevi aɖoa, ne wɔ kabakabakaba ne ba dzo, ne ŋgba va do ha nu na amewoa. Eɖewo hã ema, ne wɔ kabakaba ne wòadzo, elabe wodze si ɖevia be Ta ne wòkaka va wòdzo, ne megava ade ha nu na ye o. Hã, ta ne dzila ɖe nya via nenema, enye mɔnukpɔkpɔ nɛ be wòakplɔe to dzadzraɖo me hafi ɖevia nava ge ɖe esrɔ̃ɖeɖe me. Parce que menye srɔ̃ɖeɖe ye tsina ahasi nu o. Gbeɖegbeɖe o. Esrɔ̃ɖeɖe metsina ahasi o. Ne enye ahasitɔ be ne yeva ɖe srɔ̃ be la nɔ tea boŋua, egbadzagba dzidzi ɖe edzi. Ta amewo katã le se mía ŋkɔ le dzilawo gbɔ kple mía ɖeviwo gbɔa, míadze agbagba be bubu, bubu nanɔ míabe esrɔ̃ɖeɖe kple srɔ̃ɖeƒe ƒe ɖoɖowo ŋuti be ne etsɔ yi ne gbɔna mea, ne etsɔme nyuiwo kple dzidzime nyuiwo kple dukɔ nyuiwo ne wòanɔ mía si. Nye medze makɔ ƒo nya ta akpe. Enyo, mída akpe ɖe míaƒe amekpekpe, míaƒe nukpɔlawo, aƒenɔwo kple aƒetɔwo. Leke miwo miwɔ nyametsotso le mia gbɔ ɖo? Gaɖo mɔ mía nyɔnuwo ne kpɔ ŋutsu aɖewo gaɖo mɔ nya dzɔna ɖe dzinye o na leke ayi. Mea attention. Nenema ke wɔna ne le ŋutsuwo hã gbɔ ma. Efia be amegbetɔ nye seselelãme le asiwò vɔa ɖewo gblɔ be míaƒe seselelãmewoa míazɔ dzi va yia. Womegblɔ nenema o ɖe. Ele be amegbetɔ ne mete ale koe aɖiɖɔ te na ame gaɖewo mo ye nava nɔ anyi ko aɖiɖɔ te ko maɖoe akɔ ɖe ɖokuiwò ŋuti oa, nenema wòle be míalé mía ɖokuiwo gaɖo mo. Enua nanɔ dzɔdzɔm le tagome na wò vɔa, agblɔ na ɖokuiwò be wɔ ble o. Wɔble o. Ŋgbakɔ ɖe nyawa to. Bɔnu, bɔnu. Kaka va se ɖe gayime game ɖoɖoe va dea hafi wòva vana. Nenema ye wòle le esrɔ̃ɖeɖe mee ma. Ne menyoa, míava trɔ zu avu anɔ aɖi ɖɔɖɔm ɖe afiwo kluikluikluikluikui yi ke be mava de míawo ŋutɔ mía dzi o koa, mina mí katã míade ta toa ɖi. Ne míabu tame tso nya ya dzi ne míakpɔ be enya wɔwɔ gea? Enya wɔwɔ ge na woa? Ne le te nya wɔ nɔ ye ekpe me ŋukpe le mo na ye koa, ke míade akpe. Enyitsɔ egbalẽwo gbea míagava do go ne míakpɔ ɖa be ɖe leke kpɔtɔea va yi ɖo hã. Míde akpe na mia dometɔ ɖe sia ɖe. Ezã ɖe dzi na mi katã. Bye bye. La Gazette du Togo, une vision sur l'actualité togolaise et sur le monde. Rejoignez-nous sur le www.lagazettedutogo.com ou sur nos comptes Facebook, Twitter et YouTube. Pour tout contact, écrivez à contact@lagazettedutogo.com ou appelez le 92 80 88 53. La Gazette du Togo, c'est l'information en continu.